Tiguare domingo ton quasi modo geliti namar lapata songon poso-poso nai baru atau hita akan tinubus itu hatta Roma hita todopanna songon poso-poso nai baru tubuh nasai uasan disusun natama nasai uasan dihata di mata marsopa hutuki maka lason dengan di basana na maka monakon hita marhite-hite ahayona madok Tuhanku jalan di bataku mau sepertiku roh Tuhan kami. Jadi hidup Yesus mantu ibana ala di idahu ahu ubahin nagabe porsea martua maakana porsea adik pe soni ida. Tuhanku jalan di bataku porsea kami nang peso bidahami. Atau beta mahita marsopang lahu memuji Tuhan pasangan Tuhan tak Roma hita tuapa na mawas di asi di rohani di bata mare di mahita. Hisapan mahamu disusun dengan naso nasi argan ganda hamu marhite hite yani modo kununga hidai hamu basar Tuhani puji hamu ma de bata hago kotai bolong pamu ma de bata sijak kok haleluya. Tuhan nami nau hehe sian namate. Amin.
sadarion Janet desiat sada Korintus 15 ayat 57 sampai 50. Alai moleate mali debata napa orang hita marhite Tuhan ta Yesus Kristus. Onpe hamu akadomaku nahu hamloman masyohon jalan marubah mahamu jalan sumurung matutong di bagasan ulam di Tuhani ay di moto hamudo dan mamopo halujamuna di bagasan Tuhani atau orang ilugu mahita sian Tuhan debata alih Tuhan debata saya berhubungan maulau naubat tupat ikmi. Amin. Di luas bodoh lain kasusuan nama satu hami ala di Sorimago COVID-19 jalan nahursuan dohami ala nahurang dinggan jalan nahurang gudang perbuih nina dihulahami martibakon na sailang somon poso-poso na uwasa disusun na tama marpumu hamon lain dijulong hudukon hami ro tutong di tanganmu na guguit say pasu-pasu na si pangalan nautiki asa gabi si pergugu tu daging nami say dehon di hami hamuluan si gamupari jala berdua mahami sian hagugutan akka na urangani Tuhan aku jala di bataku asima roham Tuhan di luas bodoh nuai hasuan nama satu hami ala di Sorimago COVID-19 jalanani holsuan tuhami marningon akka doan nami na hurangan na bungkus na sodapon mangan panakar-nakar na sodapon na sopot somarama somarina na mabalu rodi sudi akka nagani di si panganon doon si inuon songon poso-poso na uwasan di susu na tamang marbungo hami nuwaing bijolong udukon hami rotu tong di tanganmu nagubuit say pasu-pasu manasida ng hami asa masiurupan diangka na kurangan Tuhanku jala di bataku asima roham Tuhan di luas bodoh nuai hasuan nama satu hami ala di Sorimago COVID-19 jalan nawasuan hami marningon akka doan nami na masahid do akka na aguan bosan partinaonan ni akka para medis panggungkumi namin nang hurian na subuhi marminggu dope di gereja rodi akka na poson di dia pe mamulan songon poso-poso na uwasan di susu na tama marbubu hami nuwain pidulon hudukon hami ro tutor di tanganmu na gugui urupi ma panggungkumi namin urupi ma masyarakat, urupi ma hurian di Indonesia dan di Portibion. Asa masada di roha, marsi rupan doon marsi tubuan, lamon manggotapi Sorimago COVID-19.
Na pumudo kami di jonon martangiang puho. Dan mangasahon hati orang nami. Na mangasahon asiniroham na gudang idong. Saisi sama asiniroham mida sandok bangso nami. Say sama dosa nami sa luhod na. Say sungkuli maroha nami. Asa mumba roha dohon pangaraho nami. Ani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Si Pangulo kami. Amin. Satong kindo hutadikon ho, alay papungok kumaho musay marhiti-hiti asiniroha na kudang. Taga di papiar ni murukku hutabunihon muhingku satongkin maradopon ho. Alay marhiti-hiti tingkan masa sa dililing na asyang buho. Nina Jehovah si balwaho. Asang apon ma di debata na digijak. Iman tersurat di sana Petrus 2 ayat 1 sampai 5. Atong bolok hamuma nasa asahaton dohot nasa akal dohot pangiburuan na padihayon. Sanay bertubuh nawasa mahamu sunatama nasa malaw nasa pagkuda kamu ortolan ini bayan kaluaw. Molotung nang diidahamu habasarong ni Tuhani. Ayun nga dapat kamu ibana sa sulat na namuru na nilok ko ni Jorma alay na hinilit jalan agay dia di mata. Say olo mananghamu paulihon song akka batu na mamul. Kabibagas partodion jala hamalimon na badia. Lahu mambuan ang kapilian partodion halumuan ni rohan ni debata. Marhiti-hiti Yesus Kristus. Iman sahatna. Martua akan na tumangingon hata ni debata. Jala ng peoksa. Amen.
Tahan tidak kon maha bersiap nai. So nahin tidak kon idamatan sa porsiang di sandok portibion. Rak mahita mandok. Au porsiang di debata Jehovah. Idong ama pergugur nasa tulusan. Na kumparahi dohotang. Au porsia di Yesus Kristus. Anak debata Jehovah nasa sadai. Iman atin buhor di si Maria. Nagagadalia sa torni pembalia. Andorang sumabuhan. Ilo tuhata at mamnawerdi di pangumuman Islam. Namatan terpasang na ibana di hawak pinagsilang. Na tuwa-tuwa torong bitan. Namlag amul niyari patubuhon. Namanay tusugo lahun tusiya debata Jehovah. Amanay panggugon na sumatulusan. Isi manibana pemamulang sulut tutahon, maubumi harap na mangulu dohot na ate. Au persea itoni perbadia, dalam aduk sada huria na badia. Huria topan yang ada Kristen akan badia. Dohot dihasani dosa, dohot dihadai na mandok. Mulang mangulu sulut daging diharap na mati. Dohot dihamunduan na surat sudah. Amin. di seluruh nadi kebebasan asing rohana itu makhluk nadi marhite anak Yesus Kristus nah makhluk manusia Tuhan namkehi dan Tuhan siang amatiani telah dari percakapan Tuhan kami masuk percakapan di hari ini alam ke anak Tuhan Yesus Kristus. Nah, kita percaya kami dari si kedua. Mau dia dengan Tuhan di bagasan sedarion. Ngakumu Tuhan selut naruas kuriam. Marsada di roha lawan muni pasangan penguar muda dia marhikit di permingguan di garut bagasan marsada sedar. Nang ke Tuhan ma asing-asing nganan nami alai berkumu marsere kami Tuhan di bagai seperti perbadia na pertemuan kami Tuhan di bagasan perminggu di bagasan kebaktian di bagasan persoalan nami Tuhan mari kita atau maulia dengan Tuhan menutup dope di loso kami memuji pasangan penguar muda bedi nang ke Tuhan ma saha molok di bangsa namion, di luar namion, pola Tuhan gabi dan bui, marbumu salubut naruas kuriam di bagat jorong nabadi lahu
Memuji pasahapun kuar menjaga dia. Alai toktong do Tuhan pura jumihami. Toktong do panaramukyong. Toktong do dijaga itu nami Tuhan. Dan luasan Tuhan mago. Alai mahite pangkongkomi ingolo nami. Kau lamati Tuhan. Anak Tuhan Yesus Kristus selama kami pos Tuhan nami Tuhan. Toktong do perangkat jaga kami. Jalan bagasa cikion, toktong do pujian nami kuar menebadai di salubutna. Ahapena masa di guna Tuhan. Masa pe kahamol, masa pe nawas roha. Tubuh Tuhami, Tuha bersih kami. Toktong do rap ko mengajagai kami, mengajagai kami di guna nami. Dan luas kami Tuhan ada. Alai toktong do tubuh toktong do ramatamu kami seluruh luas turiak na persea di bagasan anak Tuhan Yesus Kristus. Ali Tuhan di bagasan tikion tubuh kami di tengah nami di Tuhan luas turiak di dia di Tuhan nomor luat nasubui masalah kami Tuhan di permingguan seluruhnya Tuhan akan persea Allah Kristus di tikion. Seperti alam kam jagaan kami menang dosa kali alai masih tidak masa di tengah-tengah di pertibion lam berbubuh kami Tuhan lam persia kami lam tubuh Tuhan persia kami di bagasan hope ala persia kami ala postur kami akan masa di tengah-tengah di pertibion dalam menjadi Tuhan di luar sobe sangat buku kami mengadui kami dua kami yang kita kenal mereka kami Tuhan sangat bisik nasida lahu membayar akan kebijakan lahu membayar akan keputusan taring itu bangsa dari negara nyon sebab Tuhan lel pakai hamalon dewa pakai hamalon Tuhan sirto atau menimbang tsunami tuh siapa tujuh dua kami yang kita kenal akka petugas kesehatan, akka para medis, dokter, perawat, kita yang terlibat, lalu menghentikan pandemi COVID-19. Asa kedua memanasida, berjuang memanasida Tuhan. Leonon mubah niroha, jadi baru memanasida siat para hati. Asa untuk berdua memanasida, lama muda kalau memanasida. Asa dalam bumi Tuhan lalu membaca tamaluk pun akan bersahid ketemu di alami akka COVID-19 jadi Tuhan kita akka perang serta nasida bui Tuhan dan pasahitonon daw pasahitonon saud siat tomat-tomat negara namion siat tomat-tomat COVID-19 buat kami Tuhan salutna huriang bagi pasal-pasal nah di bagasan hamaulon marraga hamaulon Tuhan alai postur hanami toktong Tuhan menjaga toktong perbuang seluruhnya apa halal berhubung nasib Tuhan lahu dari begitu kemudian itu Tuhan dan dia bersama-sama nang dari gadi Tuhan alai pos Tuhan nasida kena masa Tuhan toktong Tuhan pergi sebelum nasida perbuang nasida mengulah akka ulur nasida itu Tuhan toktong Tuhan bui memuji pasang korban menabadi seluruh naruas kemudian di dia tidak Tuhan bangsa ini ruas mengasah saya Tuhan di terimobi di resort di dalam kuliah Tuhan nama semua nasi dasar padahal nasi dasar berada di akka perkarahan padahal nasi dasar berada di akka pastahipun akka ketentuan akka peraturan ini baik kepada tanah Tuhan. Asa bui itu belakang sudir was mulia ya Tuhan. Asa bui masa dari roha. Masa dari Tuhan lahu pasal kubang. Pandemi COVID-19 sian buat kami, sian negara kami, sian buat beliau. Asa Tuhan sebagai kesadaran jalur naruh mulia. Lahu menjaga akka pasal. Lahu Tuhan menjaga akka ahli pasokan akka haya sampai jadi bui Tuhan makite na rap menjaga kami seluruhnya salto menuju Tuhan akka akan jadi setuan
Ali Tuhan buat kami yang ditengah nami akan dengan nami menutup atau menyebagai apa sahi pada Tuhan. Seperti buat Malaysia. Leo posisi roha. Dalam penong Tuhan tangan dan sungguh dan sungguh dia. Seperti Tuhan malu para sahi itu sia. Apa tahu? Jadi buat kami yang ditengah nami akan nami dari berbagai akan kata betul. Ada namasa di bagasi Tuhan. Sama Tuhan sida unang luas media alai Tuhan apos marwana sida berkuku ini sida Tuhan sama dia hati sama dia Tuhan itu kita alai sapos Tuhan sida ai por Tuhan sabto majagai mengaramoti saludna akka nanya siapa mau lihat di Tuhan buat kami nanti yang nani saludna pergumulan di bangsa negara namion pergumulan di Kuriam bergumulan di galuh ruas Kuriam. Sama Tuhan tong menjaga masuk-masuk mengaramo di sabun apa dicuri. Sabun Tuhan jula berbentuk tinggal. Berbar semaral. Lihat tema Tuhan. Kami bisa. Menjaga kegiatan Tuhan. Masih tinggi seperti kian nuaiwan. Mengalam lawas sama Tuhan di pertemuan di tengah-tengah. Beriam dan tetap Tuhan dalam nawas sangat untuk dihatamkan yang sedikit benar. Allah Tuhan soal usaha-usaha yang baru kami Tuhan mawas kami mawas kami Tuhan dihatam mawas kami Tuhan di pasal di pertemuan doa akan mengenai sama sosial dari Tuhan mengidu kami Tuhan asa harus hubungan yang salku akka parsahitonon akka pandemi COVID-19 dan toma di bangsa sebab itu kan makunu maksawar kami doa akan berhaulnya maksawar makunu kami Tuhan lama menguji bersama keluarga kami. Oh dia adalah Tuhan sudah Tuhan berdosa Tuhan. Jumlah kami rasis yang nasa dosa pemalasan kami sama kami Tuhan ya Tuhan. Sama kami mengidus ya sama kami Tuhan gaya hasakatan pasuk-pasuk. Mulia dengan Tuhan tangi matangnya nami mati Kristus Yesus. Amin. Iman abang ramodi akka ate-ate doa pikiran nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhan kai. Amin.
Urian itu hatta turuk jamita di minggu ta sedarion di minggu kuasi mudu giti tersurat di Psalmen 42 mamukkamai siang ayat saja sahat rodi ayat orang tapai iu ente si bodau sian akka arat isikor so bakal untuk diursa yang kedua so nino bakal untuk ditotikku tuho adi di mata mauas dokotikku di mata nama mulwi adiga petol has au asa wida bo ini bata sai ilukku do sipangarokku arian do pormi ai mani patari do di padok tuau di dia do di bata mono sapala niho tahu di sini. Jadi usena huina laro aku di bagasan. Nauduriya unajulu radon akan torok manobot bagas di bata. Tuhun marsuara ulu-ulu do puji-pujian radon akan nalau mararaya. Buasa saya kukiho aleto tikku jala buasa saya rusak ko di bagasan aku hapos si manibala ay saya na bujiyok ulo pibana hadwao ni buhingku jala di bataku imam sah. Urian itu hatta arokku sada ente diangka pumuan kor nama etehon lulu rohaki di dia do dimaki sipata naik tinggal doa boy lora semua itu busuk-busukku di perbuatan apalagi di masa na perpudion di dia do di mata mana orang diharap minta di dia do di mata gimanakah Allah itu jala omba suku-suku nama saya jutro tumulu di jomai jala tumulu di parpesal menipi wasa main roba ujuna wasa roba kilo alai pamujuna ni ima paduduhon wasa ni bata nabui paujukon paru kilo ni duduk di pesal meni jumaah jumpa hari habutan asa rubah dua ho asa dipuji hoa noai taida ma akaete si bodaon siang si moraon tidak dia dua songon pakkan unton ni ursa diakan dua songonido pakkan unton ni tontikku tuho ali di mata makan unton makasih poli merindukan kasih Tuhan. Soal ursa nama kelubuton kuduan asa
Ninung ibana atau mauas. Somoni mahita noai mengadului debata. Ala mauas do hita diak kahaduaon nanain patupaon di debata. Somoni mangulu ni halat na persiai. Berian itu harta asal matutu kita masih gantung jalan apa musadiam tu di mana hidup di pasal betul itu ayat 5 pasahat madalah tu Jehovah jalan posi ibana asa ibana apa tu serahkanlah hidupmu kepada Allah dan percayalah akan Dia, maka Dia akan bertindak. Alani si horni rohani akana persiai di baduhum ma marhide akka ilu-ilu marhide akka hoi-hoi aria do porgin matok di dia do debata di manakah engkau Allah idiero ditikiro nama som idiero ho ale Tuhan ditikiro akka bencana pasok buang menahami semua ya begini Indonesia ini ada mantuk mungkin Tuhan mulai bosan melihat tingkah kita ini. Alani di minggu kuasi modo gini tidak soon poso-poso naik bertubuh nawasat di susu natama sooni akka pasu-pasu nasian di mata wasan dia kahaduau nasian di mata apalagi buku terbuka saya molo didok di ayat 5 ini molo sapa lamar ringo tahu di sini jadi usema wilalar hak di bagasan nauria unajulu rabdoh akan atorok manopot bagas di mata habis sonari ini alani akan amasa alani akan pandemi covid sabusia dan bui behita serat kudo dongata tu gereja tu ingana tu bagas joro ini mata habe edita nomor 10 tu madok ukak bahal naumuri bagas ini mata ai tu sido awai nguli gar jumpa minggu Hululu Indonesia bohini di bakti. Habe naudur najulu sanari dia kapar tujuh pada hari bumi raku dulu sudah buat angkat gereja. Tidak hukum marsuara bolo do puji-pujian rado akan alau marai dan bumi josana atau bohana sabdo soko poso-poso na ibarugui maulin na persiai mauas susunan nama mauas di perdomanion di debata mauas di haduau anai patupau di debata alani hita akan na persea ikut hibul mapasahatot dirita tu debata makasih holi dohot makalutun lomo di roha di debata merindukan kesukaan Allah, merindukan lawatan Allah, merindukan keselamatan nasihat Tuhan. Nang kumanusang akalau, nang robe halisusumi, lama karopon sulutaya. Lain bui nonomi harap butuh hatta nalahu mengurupi kita atau ibagasan tukuhon hidup dia orang unang pesai tukio ale totiku jalan unang pesai rusak ko di bagasan am tak perlu kita kolam natuki esuti namo saat bertiga namo nama batu pau
Lain dok perpesan ini harus ada iman yang pasti. Jalabunan kita orang saya maksud saya duki di bagasan roh. Alai papos rohatan dan marhiti nama dok. Hapos di mana? Pujiong dope di mana? Bude batami nasugugui saya maporos maho dan upari di tangan nado holo musuro tung nasonak diam Tuhan nang pojok rohani dang lilingi tokin naik pujiong Tuhan atau di bagasan tikion dinasonggok noai marah isang nasonggok noai akka hamaor di dongatonga di Portimion tutup jamita di bagasan tikion madok tuita asa haposi madibata aisa ina pujiokku lebih bana hatuaun di boingku jalan di mana alani ikon naik tanggo kita menghadapi akka parokini ikon naik jugiru kita menghadapi akka si tahun ini. Mari memenangkan angka paruh kilo ni. Dapat nama uas kita dihantam di mata. Dapat nama uas tertinta turun di mata. Atau di bagasan kion. Di mata mana marguguyong kita. Di mata mana mangalehon angka gugo tu kita mengadopi si tahun ini. Saro di nabogot di kamu setu parsaoran nama notong. Tu parsaoran di nama uas sama usa nama uas yang kaai yang keduan so ni manoai si oni rohatta ma uas di angka perseorang ma uas di angka perseduan ma uas di angka nama si kopotan ma uas di angka permingguan lain yang dohoron dituntut kita sa Jesus Kristus na uhei mangaleo tuhita logo mangadopi akahamaolonon mangadopi akakisulitanon mangadopi akapandelik ko bisa pulusyon asal matutok kita mauluas iton ini di mata asal matutok kita maslihot ihorong iroha ini di mata ibarbubu itu hatta do kita lahu maka monakon sadunai amin martangian mahita bahasa senuki wali itu tikku jala saya rusak di bagasan iman wae suku-suku Tuhami di masa dia kamor di Portimion alai hatam barbubu itu kai madu kaposi manimata saya pujong ibadah Hami akan ujung marroa maka pasihoma ale de bala mapai tondinai marhagugun ay mauas dohami tututim ale Tuhan mauas dohami Tuhan dia ka pertemuan mauas dohami Tuhan dia ka kodok atau masih marah songo poso-poso may barutu nawasan disusunan nama songoni mahami Tuhan uasan di kolokku di haduau nabi natupan anakku Tuhan Yesus Kristus di tonga-tongan yang kepartian atau suara konami mauas doton dikku tuho ali di bata mauas doton dinami Tuhan wau naik patubauku di Portimion di bangsa nami di huria nami ale Tuhan di bata saya pasaut tomai tugaduk hami nani Portimion masih hol hami Tuhan naik patu musi di bagas coromi songot perpesan ini alani yokono Tuhan akka napinangiro di angka perpesan ini songoni manaik hami Tuhan masih hol hami di angka pertua di tonga-tonga di bagas coromi atau saya memanuhan angka ari nauli nadingkan angka masa atau situasi
nadinggan marhile nang ruar tak kaparsahiton di tonga-tonga di Portibion sian kami sian 40 miton di guru nami tong mauliate manimo ritian aku Tuhan Yesus Kristus jalo tagian nami amin. Laus tapasaha ma peliatta sian nomor 722 ayat 1. Namasigattung tuinana jalason pakkalutun niursan yak kaguluan songonido pakkalutun nitotitta tu di bata mau asdo totitta di bata namang dui ibul marohatta masigattung tu di bata ngulutta namasihol marni jadi bata jala di bata bo kudirita imagabi halubuta mangalubi nasa parukilod do si taon namasan wain di Portibion sailomo ni rohana sa pimajed di bagasan ulutta tikisonang manang susah tikipas manang marsait tikidemak manang margalusan pinasonggok noen marakupit sa pulusia tu Portibion naik kita pasadilita tu di bata na mga liugogo di kita laho mga lupisa Tuhaku jalari bataku hodo hukuman nami ale Tuhan Yesus si balua jala si tawuru kami Tuhan nami jala ulu nami si utoran nami ulu balang nagugo saya si maroham patuh maapersion nami maniok barita nauligi asal nanggang rohanami saya sungguh lima rohanami saya kami siap parohau nagulugi asa tardokani barang ini baru saya pasu-pasu naurian do barbarita nauli nama maritao barita naulini saya sungguh lima pakirimun na mangulu di kami asa tarakul rohanami manao si taoro dia siang anon saya puli makan amatian nadangol napugus nasumarana sumarina akan maberdot akan mabun ya asli roham amin. Ali di bata amanami na di banwagijang odo harwan di salut liu-liu na linggan do na so libasa na mabiutus kubasatay na siyan na lilmi kami pilihan namin buko sejaro may jaduwag na usus di julum pasu-pasu may daramot ya sa parasyak kami pilihanon pati pulo na rajaw mo nitong atongan ni Muriam do di Portibion uway marwanay manidi di Tordim asalam tadami gudang di siliw-liw mito kami
Asalan kipilay madoka oleh hari Tuhan. Mari di Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Saya binar badia makwarmu. Saya Roma halalam. Saya saat malam melewaham di mana Tuhan som na di mana kita. Leon matuhami sadariona uluan siapa. Si sama dosa nami soang dosa nami itu sendongan nama dosa Tuhan. Muna kami togiu itu bawajunan. Palua pahami siap paham. Di pasu-pasu jalan ramoti Tuhan di Batam. Disodakon Tuhan di Batam abuina Tuhan jalan asih marohana bidamu. Didumpakon Tuhan di Batam abuina Tuhan jalan di pasauron maramena tuntut